Mandaki gunuang ko, sanak. Tinggi dong. Sanak, tibo di puncak Barito, sanak. Masuak, ya. Sanak ah. Ka kito udah masuak indak tu? Ado urang ni siko dah. Iya. Iyo. Banyak masuak tu. Masuak, baiak. Hah? Baiaknyo kini je, Bang. Iyo. Deh. Situ lah, Ul. Siko lah, yo. Siko lah, yo. Siko lah, yo. Siko lah, yo. Mantap, sanak. Keren. Keren, sanak. Tinggi dong. Mantap, sanak. Talambek masuak. Iya. Jadi, urang ke jam 5.30 deh, Bang. 5.30 kurang lah. Terus ko 7.30 kan? Iya. Jam 10, jam 9 lah rami ke ya. Mantap, sanak. Puncak Taroko, sanak. Tibo lo ketua siko. Ketua. Dari. Cari. Hei, lari kamari tu, suah bentuk ya. Jadi, tahu apa ya, kan, dari London ni, dari Oh, tingga rokok ya? Oh. Cubo lari, ndak ado. Aman takuik eh tinggi, sampai ikut lain lah. Ngarai sanak, ngarai. Banyak foto yang tadi mah ya. Tadi, Bang. Ko sanak. Apo? Iyo, baliakan. Apo jaketnyo? Nyo lai nampak bisa tu babaliak, kan? Babaliakan tu. Double side. Wow. Lelok tu ah. Iyo. Pak. Mantap. Jadi, dek kamera tu ya. Ya, tu kan, di atas ni, bawah. Bawah tagak kan. Bawah tagak di atas bawah. Jadi, ya kan. Setnya kan, ya. Oke, dunsanak. Mantap. Mantap, mantap, mantap. Mandi ya? Iya. Jernih airnya, guys. Jernih air sanak. Mantap. Buah tamanga tu ah.